АллахӀан бу хастам. Нийсонан хьост. Стигланашкахь, латтанашкахь дӀахӀоьттина йолу нийсо хьан хӀусамехь дӀахӀуттур ю хьуна, хьо и нийсо лоьхуш валахь. ХӀун нийсо ю иза? Берашна юккъехь йолу нийсо ю. Даьхнина тӀехь, луш йолчу хӀуманна тӀехь хилла Ӏаш яц и нийсо. Хьастарехь хила еза и. Цхьанна барт яьккхинехь, вукхунна а яккха. Цхьаъ хастийнехь, важа а хаставе. Хьан берашна ма гойла, хьастарца я цхьаъ яларца ахь шайх цхьаъ къастош. ХӀунда мегар дац хаьий хьуна? Цхьаъ далахь зулам ду иза. Дегнаш чохь вовшийн хьагӀ хир ю церан. Хьо веллачул тӀаьхьа вовшийн мостагӀий хилла, хьагӀнаш бахьана долуш, латкеча хир бу уьш. Вовшийн ларам бан Ӏамаде царна, яа хӀума цхьаьна охьаховше яа. Царех хӀораннех лаций диканиг ала. Цхьаъ вукхулла тоьлла ву ма ала. Баккхийчаьрга кегийнаш охьа ма теӀабайта, кӀенташка йоӀарий охьа ма теӀабайта. ХӀай бусулба стаг, нийсоно хӀусам синтеме ирсе йо хьуна, ткъа зулам и хӀусаме ма ца кхаьчна, цо и хӀусам йохийна хӀаллакйиний бен.